apas kwa kada kay irot noymi, kapya isot tari gagayan ni, gurang-gura intay ida iwaksi, agragsak tayo, gaput ayat ken pamati, pinagtitipon na tayo, katmurambakan tay iti Paskwa, Emmanuel maladaga, intay kita enjay Belen, Angeles at kantada, Gloria jay ngatu, tala dito'y daga, kapya kadagiti tao, intay kita enjay Belen, Angeles at kantada, Gloria jay ngatu, tala dito'y daga, kapya kadagiti tao. Agragsak ka itang lubong, ti ari mon adtoy, inkangat isagana, rumbeng asang bayan na, pusuan na sudi, ken Jesus, intay ikari. Iturayan na ti lubong, ayat maisungsung, kadatay ana iwawa, pamatit ti sublina, dumtengen ti ginawa, dumtengen ti ginawa. Ay nagtingan manen, ti panagkadanggay, panakay kaysa kakabsat, intay ngarud ita, ken kwa na ipamatmat, ti ayat tay ti tunggal maysa, agragsak tay itata na ipasnayen, ti maladaga na yanak ti jay Belen, intay ngarud agyaman, ken agdaydayaw, tasimang bayan ti mangispay, gaputi na Diyosan, apanagayat na kadatayo amin a pinarswa, imay ngarud ita, tatlo parmeken na, dagiti basbasol tay nga anak na, agragsak tay itata na ipasngayen, ti maladaga na yanak ti jay Belen, intay ngarud agyaman, ken nagdaydayaw, tasimang bayan ti mangispan, agragsak tay itata na ipasngayen, ti maladaga na yanak ti jay Belen, intay ngarud agyaman, ken nagdaydayaw, tasimang bayan ti mangispan, agragsak tay itata na ipasngayen, ti maladaga na yanak ti jay Belen, intay ngarud agyaman, ken nagdaydayaw, tasimang bayan ti mangispan, tasimang bayan ti mangispan, tasimang bayan ti mangispan. Disyerto adalawa, makita amagmag na, kamelyo nga ingat panong na, pudot bisin na nagpayduman, babae tinakasakay, kan lalaki ang mga abay, rupad at nakaladawan, tuot rigat na palalwan, da Jose ni Virgen Maria, at biru-birok na pagdagusan da, napkayat dati umina na, gaput manok nagpay duma, isi kong nga imimiten ni Virgen Maria, at
Manupot ti basbasul kada tayo amin na tao. Sinmang bay da jay Belen ni Jose nagdaydayawen. Tapno inda pasang bayan ni kaingungot nga agpas ngayen. Kanunumuan akuran dinaitag a pagdagusan. Ken kulong agpas ngayan ni Birhen Maria akapat ka. Ikaltaang tirabiin na ipas ngay napatag na ari. Ninyo Jesus mangisalakan basbasul sa nalubungan. Bitwen ingetran nyag na tipuar linggak akas bagka. Talunga ari sinursurot dakit ninyo Jesus na nagrutba. Awit da nagindi sakot kaninyo Jesus aman nubot. Si Papa kong babae na nagrubak da Melchor Gaspar ken Baltasar. Nagkanta dagiti anghel amin na parswa ken nagtamen. Ti Verbo na ipas ngayen ti Mesya sa daydayawen. Kanunumuan akuran dinaitag a pagdagusan. Ken pulong a nagpas ngayan ni Birhen Maria akapat ka. Inaslang na ingasatan nula santuan ni Jesus bimaban. Anabaya to'y lubong nagururay ti sasambay ti Aria na Diyosan. Itan ragsa namnaman ay langitan kaasi ti Dios ti langit nga luptan. Agrukbapay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda ura ragsa di agpatengka. Anaraar pituen aday dumdum mainawis nat ar-ari nga agpabelen. Anaraar pamati anabaraya wis namen ipapantay ijay Belen. Tati Mesyas nga intay inururay na ipas ngayen addan nga agturay.
kantada adi agsarday ti ubi itan adda ragsak di at patengga agrong babtay denggen tikan kantada adi agsarday ti ubi itan adda ragsak di patengga naragsak a Paskwayo daytoy ti kablaaw mi kapya kuman agari iti amin nga umili naragsak a Paskwayo punasen gurang-gura saksakiten na kemyo iwak silipaten nyo kami tu tiragragsak ngudumteng ti Paskwa ragragsaken pay ngarut panakaipas ngay ni Jesus naragsak a Paskwayo daytoy ti kablaaw mi kapya kuman agari iti amin nga umili naragsak a Paskwayo punasen gurang-gura saksakiten na kemyo iwak silipaten nyo kanito tiragragsak no dumteng ti Paskwa ragragsaken pay ngarut panakaipas ngay ni Jesus naragsak a Paskwayo daytoy ti kablaaw mi kapya kuman agari iti amin nga umili naragsak a Paskwayo punasen gurang-gura saksakiten na kemyo iwak silipaten nyo iwak silipaten nyo iwak silipaten nyo umay kay Kristiyanos agragsak tay ami umay kayo
sa dibilin. Intay kita and dayanaken ni Jesus. Intay nga daydayawen, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Ragudat na'y dumadagiti pastores, mapandang at dardaras ijay ruki. Daton ken sagot ti indain puyok, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Anak ti Diyos Ama, Diyos awan tungpal na timbao kada tayo dito'y daga. Kas maladaga nagparangen ni Jesus, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Gapula iti tao, rigat linak na ayat met ngarud, ita iti iten tayo. Dayaw ken yaman, intayo idaton, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Banbantay kentan kanap, ragsak dati at sakna. Gloria, Diyos si daydayaw mi. Gloria, Diyos si daydayaw mi. Papastor at dayaw da, ragsak da di may baga. Mesya simpada magda, ari nagkaput gloria. Gloria, Diyos si daydayaw mi. Gloria, Diyos si daydayaw
agrupnoy tay ken kuana nayanak ari Gloria. Gloria, Dios si daydayaw mi. Gloria, Dios si daydayaw mi. Naipaidakulong Jesus ari ken ako, Maria ken Jose adda agrambak tay ngarud ita. Gloria, Dios si daydayaw mi. Gloria, Dios si daydayaw mi. Rambakan tay apada-pada panakaipas ngay ti Dios ditoy daga umadani tay met ken kuana idir itay tanuk ken gloriana ay dimtengen ti Dios nga apo simnek kaasina kadatayo ati Mesyas manipod nga to inmay ngadna kipagbiag kadatayo rambakan tay apada-pada panakaipas ngay ti Dios ditoy daga umadani tay met ken kuana idir itay tanuk ken gloriana may sa arupin apaglinungan ti kinayat na anakayanakan ket kulong metlaeng piman ti innapininiidi anagidaan rambakan tay apada-pada panakaipas ngay ti Dios ditoy daga umadani tay met ken kuana idir itay tanuk ken gloriana ni Maria birhen nga inana garami met ti inaramat na alam pinmi ninyo Jesus na taawan iti ti sabali nga adda kantay apada-pada panakaipas ngay ti Dios ditoy daga umadani tay met ken kuana idir itay tanuk ken gloriana nailangitan na pagpatulan imbati ni Jesus ditoy abiyag intay ngarud met panpanunuten tinapakumbaba intay ay ayaten rambakan tay apada-pada panakaipas ngay ti Dios ditoy daga umadani tay met ken kuana idir itay tanuk ken gloriana.
Ito'y apalay tay naturong ni Balayo ako nga am-amomi Kaisungatan tay pakagulpyan ni Tay nawad-wad nga aginaldo mi Aginaldo, aginaldo, aginaldo Alan na mangbusbus kayo Uray no silsilyo no sangat sako Uray no may mahisa no papel ti bangko Ngem uray no kunami daytoy Di met isun tay mapatuloy Umanay met latagus gusto Gaat taot kakaunggan ta puso Ala kubrador at kuti-kutikan Di ka tumugaw ngem tumakder ka Kaawatem tay itet tinala No basit ket agpanayon ka ngem uray No kunami daytoy Di met isun ay magpatuloy Umanay met latagus gusto Maagtaot kakaunggan ka puso Biyak-biyak basit pa'y laeng Kut-kutak-kutak mabarang balinen Inan sa beten irwaren Tay basi na inkang paskwaen